PPCI mak sai rezolusaun ida hodi kria ekipa ministeriál ida hodi bele akompaña prosesu konstrusaun Sentru de Konvensoens iha Portu Dili ba 2029. Ida-ne'e took, husi kompañia sira promete katak sira hakarak, sira husu 20 de maio ne'e atu lansa primeira pedra i tinan rua, 20 de maio 2028, inaugura. Tanba ne'e maka, komu buat boot, lalais, iha ita arranja mós ita-nia ADN servisu hela, maibé kuandu buat boot hanesan ne'e, ita sei iha mós konsultór ida estranjeiru, ne'ebé hatene, akompaña buat sira-ne'e hotu, ne'ebé ita bele kumpre ita-nia responsabilidade kona-ba ASEAN atu mai ne'e. Kuandu mai ASEAN 11 países, 10 países mak sei mai, i depois sei konvida mós husi rai seluk, xefes de Estadu, xefes de Governu,